Witam jeszcze raz ponownie ze strony Andrzejos Burza. Tak jak wspomniałem o treningach MMA, bardzo proszę zobaczyć mnie na YouTubie pod nazwą Andrzejos Burza. Tam są wszystkie moje filmiki. Zapraszam do polubienia. Będą częściej takie filmiki. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Bardzo proszę o komentarze na Facebooku, na stronie internetowej MMA. Bardzo jestem Wam wdzięczny za zaufanie, za to, że mogę trenować z trenerami najlepszymi w Bytomiu. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie jeszcze raz i życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie, Andrzejos Burza.